Suportado sang Malacañang ang panawagan sang pila ka mga mamalita kag mga grupo nga magpatigayon anay ang Department of Education ug DepEd sang masangkad nga konsultasyon kaangod sa ginaduso nga pag-shift sa trimestral system umpisa sa masunod nga tuig. Sulo kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, importante nga madiskusyonan nanay ini sang stakeholders kag tanan nga mga partido agud nga mangin maayo man ang implementasyon sang programa para sa mga estudyante. Sa matandaan nga sang nagligad nga semana, ginpresentar ni Education Secretary Sani Angara ang mga proposal agud nga himuon na lamang 3 ang 4 ka grading period sa kada school year. Ginakonsiderar sa DepEd ang implementasyon sang trimester system sa school year 2026-2027 sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Ining ginalantaw sang ahensya nga holistic approach agud nga mapaayo ang learning continuity kag mabuhina ng administrative workload sa mga manunodlo. Sandigay ang gara magabukas ang klase sa Hunyo kag ang unang nga trimester magaumpisa sa Hunyo tubtob Setyembre. Sundan sang second trimester halin sa Setyembre tubtob Disyembre kag sundan sang third trimester halin sa Enero tubtob sa Marso. Existing is 4 quarters tayo ngayon. So mag-move na tayo sa trimester kasi napansin namin parang ang daming ginagawa sa short period of time and walang oras, parang nagko-compete yung mga activities nila. So yung assessments, yung learning period, yung training period ng teachers, nag-overlap yan along with the extracurricular. So binigyan natin ng mas maayos or orderly yung trimester. Tapos dun sa trimester, meron tayong oras para sa lahat ng aktibidades nila. And meaning there's an opening time. Each trimester will be about 50 to 61 days. And then meron tayong time for continuous learning talaga. Tapos iiwasan na natin yung masyadong magpa-participate sa mga during that time, dapat ang focus talaga is academic. Nabalian si Department of Education Secretary Sani Angara. Yan naman ang reaksyon sa Malacañang. Ito'y proposal pa lamang po at inilalahad nila ang maaaring advantage ng pagkakaroon ng trimester ng DepEd na isinusulong ng DepEd. Nandun pa lang po sa stage ng pagpo-propose. So, mas mainam na mas maagaran pang pag-aaral ang gawin kung dapat itong i-implement. Mas maganda naman po talaga na pinag-uusapan lahat ito ng mga stakeholders, ng mga interested parties, lahat po, para po ma-reach out, ma-reach yung pinakamagandang programa para sa ating mga kabataan. Una naman nga nagpanawagan si Senador Bam Aquino, ang chairperson sa Senate Committee on Basic Education, nga magpatigayon na isang inquiry sa mga proposal sa baylong dali-dalion ang implementasyon. Nagpaputsag naman sang pagpangduha-duha ang Alliance of Concerned Teachers sa Philippines sa proposal bangod hindi man ini makasulba sa ila sa krisis sa edukasyon sa Pilipinas.